A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Baqarah, Lembu Betina, Hizb 3, ayat 158 sehingga 202. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya Safa dan Marwah itu merupakan sebagian syiar agama Allah. Maka barang siapa yang melakukan ibadah haji atau umrah ke Baitullah, tiada dosa baginya mengerjakan sa'i antara keduanya. Dan barang siapa yang dengan rela hati melakukan kebaikan, sesungguhnya Allah Maha mensyukuri lagi Maha mengetahui. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan, iaitu keterangan-keterangan dan petunjuk, setelah kami jelaskan kepada manusia dalam kitab Al-Quran, mereka itulah yang dilaknat oleh Allah dan dilaknat pula oleh sekalian makhluk, kecuali mereka telah bertaubat, memperbaiki dan menjelaskannya. Mereka itulah yang diterima taubatnya, dan sesungguhnya akulah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mereka mati sedang mereka dalam keadaan kafir, mereka itulah orang-orang yang ditimpa laknat Allah dan malaikat serta manusia sekaliannya. Mereka kekal di dalamnya laknat, tidak diringankan azabnya, dan mereka tidak akan diberi penangguhan azab. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan selain Dia, yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, perubahan malam dan siang, kapal yang berlayar di lautan dengan barangan yang bermanfaat bagi manusia, apa yang diturunkan oleh Allah daripada langit iaitu air, lalu dengan itu dihidupkan bumi setelah mati kering, dan dia tebarkan pelbagai binatang di dalamnya, dan peredaran angin dan awan yang di antara langit dan bumi sesungguhnya menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang memahami. Walaupun demikian, ada juga di antara manusia yang mengambil selain daripada Allah untuk menjadi sekutu-sekutu Allah. Mereka mencintainya, memuja dan mentaatinya sebagaimana mereka mencintai Allah. Sedang orang-orang yang beriman itu lebih cinta taat kepada Allah. Dan kalaulah orang-orang yang melakukan kezaliman syirik itu mengetahui ketika melihat azab pada hari akhirat kelak, bahawa sesungguhnya kekuatan dan kekuasaan itu semuanya tertentu bagi Allah, dan bahawa sesungguhnya Allah Maha berat azabnya, nescaya mereka tidak melakukan kezaliman itu, iaitu ketika ketua-ketua yang diikuti meninggalkan orang-orang yang mengikutinya dan mereka melihat azab, dan ketika segala hubungan antara mereka terputus, dan orang-orang yang mengikuti berkata, sekiranya kami diberi kesempatan kembali ke dunia, tentu kami tidak akan mengikuti mereka sebagaimana mereka meninggalkan kami. Demikianlah Allah menunjukkan kepada mereka segala perbuatan yang mereka lakukan yang menjadikan penyesalan bagi mereka, dan mereka tidak akan keluar daripada api neraka. Wahai manusia, makanlah daripada makanan yang halal dan baik yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruhmu melakukan kejahatan, perkara yang keji, dan berkata dusta terhadap Allah, sesuatu yang kamu tidak ketahui. Dan apabila dikatakan kepada mereka, ikutilah apa yang telah diturunkan oleh Allah, mereka menjawab, tidak, kami hanya mengikuti apa yang kami perolehi daripada nenek moyang kami, padahal nenek moyang mereka tidak mengetahui apa-apa dan tidak mendapat petunjuk. Dan perumpamaan bagi penyeru orang-orang yang kafir adalah seperti pengembala yang menjerit binatang yang tidak mendengar selain daripada panggilan dan jeritan. Mereka tuli, bisu dan buta, maka mereka tidak memahami. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah daripada rezeki yang baik yang kami berikan kepadamu. Bersyukurlah kepada Allah jika kamu hanya menyembah kepadanya. Sesungguhnya dia hanya mengharamkan ke atasmu bangkai, darah, daging babi dan daging haiwan yang disembelih dengan menyebut nama selain daripada Allah. Tetapi barang siapa yang terpaksa memakannya bukan kerana menginginkannya dan tidak melampaui batas, maka tiada dosa baginya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan oleh Allah, iaitu kitab, dan menjualnya dengan harga murah, mereka hanya akan menelan api neraka di dalam perutnya, dan Allah tidak akan menegur mereka pada hari kiamat dan tidak akan menyucikan mereka. Mereka akan mendapat azab yang sangat pedih. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan meninggalkan petunjuk, dan membeli azab siksa neraka dengan meninggalkan keampunan Tuhan. Maka sungguh menghairankan kesanggupan mereka menanggung siksa api neraka itu.
Yang demikian itu, kerana Allah telah menurunkan kitab Al-Quran dengan membawa kebenaran dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih faham tentang kebenaran kitab itu, sesungguhnya mereka dalam perpecahan yang jauh. Kebaikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan ke arah barat, tetapi kebaikan itu ialah kebaikan orang yang beriman kepada Allah, hari akhirat, para malaikat, kitab-kitab dan nabi-nabi, dan memberikan harta yang dicintainya kepada kaum kerabat, anak yatim, orang-orang miskin, orang-orang yang dalam perjalanan musafir, peminta sedekah dan untuk memerdekakan hamba sahaya yang melaksanakan solat dan menunaikan zakat, orang-orang yang menepati janji apabila berjanji, dan orang yang sabar dalam kesusahan, penderitaan dan ketika peperangan. Mereka itulah orang-orang yang benar dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu melaksanakan kisas yang berkaitan dengan orang yang dibunuh, orang merdeka dengan orang merdeka, hamba sahaya dengan hamba sahaya, perempuan dengan perempuan. Tetapi barang siapa yang memperolehi kemaafan daripada saudaranya, hendaklah dia mengikutinya dengan baik dan membayar diat, iaitu tebusan kepada mereka dengan baik. Hal yang demikian itu adalah kemudahan dan rahmat daripada Tuhanmu. Barang siapa yang melampaui batas setelah itu, maka dia akan mendapat azab yang sangat pedih. Dan dalam kisah itu ada jaminan kehidupan bagimu, wahai orang-orang yang berakal, agar kamu bertakwa. Diwajibkan ke atas kamu apabila maut hendak menjemput seseorang di antara kamu, jika dia meninggalkan harta, berwasiat untuk kedua-dua orang tua dan kaum kerabatnya dengan cara yang baik, sebagai kewajipan bagi orang-orang yang bertakwa. Barang siapa yang mengubahnya wasiat itu setelah dia mendengar, maka sesungguhnya dosanya hanya bagi orang-orang yang mengubahnya. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tetapi barang siapa yang bimbang jika pemberi wasiat sebelah atau melakukan kesalahan, lalu dia mendamaikan mereka, maka tiada dosa baginya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu sebagaimana diwajibkan ke atas orang yang sebelum kamu agar kamu bertakwa, iaitu beberapa hari tertentu. Maka barang siapa di antara kamu yang sakit atau bermusafir lalu tidak berpuasa, maka wajib mengganti sebanyak hari yang dia tidak berpuasa itu pada hari yang lain. Dan bagi orang yang sukar menjalankannya, wajib membayar fidyah, iaitu memberi makan seorang miskin. Tetapi barang siapa dengan rela hati melakukan kebaikan, maka itu adalah lebih baik baginya, dan puasamu itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagaimana petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu, dan sebagai pembeza antara yang benar dengan yang batil. Oleh sebab itu, barang siapa dalam kalangan kamu yang berada di bulan itu, maka berpuasalah. Dan barang siapa sakit atau bermusafir dia tidak berpuasa, maka wajib menggantinya sebanyak hari yang ditinggalkannya itu pada hari-hari yang lain. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan tidak menginginkan kesukaran bagimu. Hendaklah kamu mencukupkan bilangannya dan mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu, agar kamu bersyukur. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu Muhammad tentang aku, maka sesungguhnya aku berada dekat dengan mereka. Aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperolehi kebenaran. Dihalalkan bagimu pada malam hari puasa menggauli isterimu. Mereka adalah pakaian bagimu dan kamu adalah pakaian bagi mereka. Allah mengetahui bahawa kamu mengkhianati diri kamu sendiri dengan melakukan persetubuhan di malam-malam hari bulan puasa sedangkan ia dilarang bagi kamu. Tetapi dia menerima taubatmu dan memaafkanmu. Maka sekarang gaulilah mereka dan carilah apa yang telah ditetapkan Allah bagimu. Makan dan minumlah sehingga jelas bagimu perbezaan di antara benang putih dan benang hitam, iaitu fajar. Kemudian sempurnakanlah puasa sehingga datangnya malam. Tetapi janganlah kamu gauli mereka ketika kamu beriktikaf di dalam masjid. Itu merupakan ketentuan daripada Allah. Maka janganlah kamu mendekatinya. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada manusia agar mereka bertakwa. Dan janganlah kamu memakan harta antara kamu dengan jalan yang batil. Dan janganlah kamu memberi harta itu kepada para hakim dengan niat untuk mendapatkan sebahagian
sebahagian daripada harta orang lain dengan jalan dosa, padahal kamu mengetahui. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang bulan sabit. Katakanlah, itu adalah petunjuk waktu bagi manusia dan ibadah haji, dan bukanlah satu kebaikan memasuki rumah daripada arah belakang, tetapi kebaikan adalah kebaikan orang yang bertakwa. Masukilah rumah-rumah daripada pintunya, dan bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung. Dan perangilah orang-orang yang memerangi di jalan Allah, tetapi janganlah melampaui batas. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Dan bunuhlah mereka di mana kamu temui mereka, dan usirlah mereka daripada mana mereka telah mengusirmu. Dan fitnah itu lebih kejam daripada membunuh. Dan janganlah kamu perangi mereka di Masjidil Haram, kecuali jika mereka memerangi di tempat itu. Jika mereka perangi kamu, maka perangilah mereka. Demikianlah balasan bagi orang-orang yang kafir. Tetapi jika mereka berhenti, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan perangilah mereka itu sehingga tiada lagi fitnah, dan agama hanya agama Allah sahaja yang ada. Jika mereka berhenti, maka tidak ada lagi permusuhan kecuali terhadap orang-orang yang zalim. Bulan haram dengan bulan haram, dan terhadap sesuatu yang dihormati berlaku hukum kisas. Dan oleh sebab itu, barang siapa yang menyerangmu, maka seranglah dia setimpal dengan serangannya terhadap kamu. Bertakwalah kepada Allah, dan ketahuilah bahawa Allah berserta orang-orang yang bertakwa. Dan dermakanlah hartamu di jalan Allah, dan janganlah kamu sengaja mencampakkan dirimu ke dalam kebinasaan dengan tangan sendiri. Dan berbuat baiklah, sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Dan sempurnakanlah ibadah haji dan umrah kerana Allah. Tetapi jika kamu dikepung oleh musuh, maka sembelihlah hadyu yang mudah didapati, dan jangan kamu mencukur kepalamu sebelum hadyu sampai ke tempat penyembelihannya. Jika ada dalam kalangan kamu yang sakit atau mempunyai gangguan kepada kepalanya, lalu dia bersyukur, maka dia wajib membayar fidyah, iaitu berpuasa, bersedekah atau melakukan korban. Dan apabila kamu dalam keadaan yang aman, maka barang siapa mengerjakan umrah sebelum haji, dia wajib menyembelih hadyu yang mudah didapati. Tetapi jika dia tidak mendapatkannya, maka dia wajib berpuasa 3 hari dalam musim haji dan 7 hari setelah dia kembali. Keseluruhannya berjumlah 10 hari. Demikian itu bagi orang yang bukan penduduk Masjidil Haram. Bertakwalah kepada Allah, dan ketahuilah bahawa hukuman Allah sangat berat. Musim haji itu pada bulan-bulan yang telah diketahui. Barang siapa melakukan ibadah haji dalam bulan-bulan itu, maka janganlah dia berkata dengan perkataan yang buruk, melakukan maksiat dan bertengkar ketika melakukan ibadah haji. Segala yang baik yang kamu lakukan, Allah mengetahuinya. Bawalah bekalan, kerana sesungguhnya sebaik-baik bekalan adalah takwa. Dan bertakwalah kepadaku, wahai orang-orang yang mempunyai akal yang sihat. Dan bukanlah satu dosa bagimu mencari kurniaan daripada Tuhanmu. Maka apabila kamu bertolak daripada Arafah, berzikirlah kepada Allah di Mas'aril Haram, dan berzikirlah kepadanya sebagaimana dia telah memberi petunjuk kepadamu, walaupun sebelum itu kamu benar-benar termasuk dalam kalangan orang yang tidak tahu. Kemudian bertolaklah kamu daripada tempat yang banyak orang bertolak, iaitu Arafah, dan mohonlah keampunan kepadanya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Apabila kamu telah menyelesaikan ibadah haji, maka berzikirlah kepada Allah sebagaimana kamu menyebut nenek moyang kamu, bahkan berzikirlah lebih daripada itu. Maka ada di antara manusia yang berdoa, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan di akhirat. Dia tidak akan memperoleh apa-apa bahagian pun. Dan ada pula di antara mereka yang berdoa, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan lindungilah kami daripada azab api neraka. Mereka itulah yang memperolehi sebahagian daripada apa yang telah mereka lakukan, dan Allah Maha cepat perhitungannya. Sadaqallahul Azim.